TV. Ni tariki 2 mweri jwa 6, nkugwatwe ni kiri nteto cia Weru thaa 7, mbitawa Mutembei Edward. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire naritite mukana jumuritu kiri atongeria ba kiama kia Kenya Kwanza, barakua ni baukumira siasa cia kaunti ya Embu. Akiaria, Gavana Mbarire uria waritie na muthuro jumunene augite atitikiire kaunti withire ikinyangwa ni atongeria barakua ni bakubwithia micemanio utuku na kinya batiubera kethira ni beyite ndene ya kaunti iu. Nabairite nandi bethire bakirekana ukinyanga kaunti iu kethira tiu bethire betimana siasene cia kaunti iu muthenya nontu atitikiria kaunti iu ithire yukumirwa kisiasa. Rita Mwaniki na nteto nkuruki. Mimi, mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndibetwe ngathira, lakini tethira Ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama, na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima. Na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I'll mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before. Nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy, tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie, tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu. Ninguruta Karinda mbikire mubuto ndindi namwe. Mwache kuniona kama mimi nile mtu holeo hivi hivi. Mutikakose tamae maeto mare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali, timbitikira, nimwambitikiria? Mwekwe na uga mbu mugauka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwitikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipangapanga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, wengine mmechukua Runyenje, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers, tutajuana na tutang'ang'ana. Na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right, and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table. Let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na ni twise siasa. Tutiakinya ava by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Mambura ya ukungwira kiatho kia Weru FM gikinya miaka 8 ni kirabwithikire utuku. Teras Makutano, athikiria kuuma nteere mwanya cia nthiguru ya Kenya ni barikinyire mamburene yo cionera mao na nkanya, aria bakenirwe ni asanii mwanya na kinya ucemania na atangazaji ba Weru aria baitire keki bari amwe. Uu nibuo mbica irakari nteere cia Makutano Teras. Kata, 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 kata mwanangu, kata, kata ya Weru, kata. Kila mtu weka mkono juu. Kata, kata. Say. Kata. Tamu, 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 keki ni tamu, ae. Tamu, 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 keki ni tamu, ae. Oh, tamu, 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 keki ni tamu, ae. We, tamu, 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 keki ni tamu, ae. Sweet, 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 keki ni sweet, ae. Sweet, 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 keki ni sweet, ae. Oh, sweet, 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 keki ni sweet, ae. Weru. Sweet, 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 keki ni sweet, ae. Furahi sote tukiingoja, ae. Furahi sote tukiingoja, ae. Oh, tufurahi sote tukiingoja, ae. Yeah. Tufurahi sote tukiingoja. Tunameza mate, tunaingoja. Twende, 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 twende. Oh, tunameza mate, tunaingoja. Tunameza mate, tunaingoja. Ruka, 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 ruka. DJ Alex. Akari baria batumaira barabara ya kuuma cukuru ya Ikana wita Rurii, ndene ya wondi ya Thangatha cia mbunge kia Tigania East, ni bakutheta nontu bwa kuthuka kwa barabara iu. Bakiaria, ni bameneretie MCA bunene, bakiuga na aremi ni ubatungatira, na kinya maketha yo bationa uria bauyaumiria. John Thiga na nteto ii. Akari aba ba kuuma nteere cia Ikana na mono baria batumagira barabara ya kuuma nteere cia cukuru ya primary ya Ikana kuthi mwanka Rurii, iria yi wandini ya Thangatha Tigania Central, bebumirite kwithondekera barabara bari bongwa, nyuma ya kuumba kwigua batejaniritwe bunene ni MCA wao Nweri ya Kimathi, uria bakuuga batejanire ta mundu akirumi. Te muno rukiri ruu untu bwa muntu kuunikanga ndene ya ntura ya Ikana, na twaringire kura. Na twathura Elijah Jagwa Karere, na nwajire mucii jwetu. Na mwanka rwari gaturigarite muno, untu ati uturaithiria. Rwari kuma thaa mwanka karemwe barabara ciathukire, aana bationa kwa gwitira. Nukwigua? Kaja, indi kajana na chatia. Twina muthuro munene muno rwari, nontu bwa kwithia njira yetu cia, antu bakunikanga njira ii. Rwari twi mukuru ungi tukamatitia, nontu inya njira ciathukire. Waraithiria maguru yao gute, i muguru jumamikia inya ruki. Twina muthuro munene. Thaa ii turuthurite Elia, Elia nende na atubwithirie barabara, na atubwithirie bubwa nontu utibui maendeleo tukwona. Maendeleo jau tukoona i barabara, na uti utonga bungi twona abatwi. Utonga i barabara, nontu antu barunikanga bakamatwa na mongo. Ni maruru nontu bwa kwira turite thina ku, baicikiri itiona gwita, maguru yongwa, tutimenya inya gwita ayo. Kuu guti stima, barabara ciaurire, gwituika kuu, batu tukaraga antu batwire kithakene utheri. Kinya cibo atimenya utumeana turi. Kuuma au barabara ikuuma Ikana, mwanka kugwata Rurii, barabara iu yonthe yatianirue. Kauria batwi ri, nontu tucumburite Elia, batwi tukiuga tumuthure. Afadhali nyaka ya nora, no enjenjire barabara ya Mitula. Mwanka thaa ii bati thina tukuria. Tukaria thina mwanka ri? Bakuuga kuuma bakuthuura MCA uyu wonwe Kimathi, batamburingia nkobe kana kinya umba kwigua kibaririkana kimirandi ya uthii na mbere na mono mantu megene na barabara, bakiuga kinya kuruta maketha mao maria mari mindani kagitani gaka batikumenya baa bakarutha. Nti mbeca nkoona nontu njira yathukire, ukamatiga ukinyithia na barabara ibuite, utibio ukoona. Kuu, na twathurire Elijah nikenda atutethia, tukiuganwa na gwetu, ndiu kaba inya, kaba nkoma ucio kwi muraika utaona. Inaunekangire, kaka matwa bikibiki ara ibo cibitari, Ui na ndaigua nthurite mono nontu bwa Elijah, twamuthura uti ngugi aturutaira uku. Kuma u kirima giki nthi, yaani, into biu bionthe bieku tutiona into bia, tutiona bia uturia. Ka twakamata mwanka, mwanka na cukuru ya Ikana, ira twitaga na Gweru. Kuma nao, side ya gwetu kuma Gitoro, side ya Gitorongo, twathura Elijah uti ngugi inya turutaira nwiku kana nwiku, indi tuthurite ni Elijah mono. Into biakwa biria ndimaa, ntiona wonkamatira, kabi nkamatana na mongo. Thirikari ya county ni ikumenya atiri, baatwi tuteanirue, ona tukaraga tuti ba Kenya ii. Riu thina ni antu tukamata bau ni kangi maguru, na ukoona bau antu bakethira banogi, ni thina aki ntheri. Ka twatura kului baatwi. Ingi twi ba Kenya ii, na kura no beterete twe tubaringire ringi. Igita ri mwaka jumwe jutigere, ni ri bakarima barabara ii, kinya no kona bo maiyaga guti kinya nombi. Twaturia inya twiriro tu tukurima na mbi tafadhali. Na aria romba ria wendi kiri gavana wa kaunti ya Meru na Mutuma M'Ethingia amwe na MCA uyu wonwe Elijah Kimathi, gutigira na kubaririkana kana waya kwigua tugu mwaka wa 2027 babonie bura kainagira mwereni. Ibaraithirie side yetu, bena Elijah. Bara turaithiria 2027, ipeo. Kwou nindi Elijah ciumanirie 27, ukathira utibwithitie barabara ii, umenye waita. Twibaira amwe M'Ethingia, iba turikane kana barega uturikane 2027, kaba kana. Ii. Turenda kwira thirikari ya county kuuma ngavana mwanka MCA, buuye nani kenda bumba ututethia na inya bwarega 2027, no peo. Ripotera Weru Wikendi kuuma ntere cia Tigania Central, mbitawa John Nthiga. Atwone kanya ga kunoka, ncokerete na nteto ingi. Thirwa ndina a lot of struggle, lakini ndari a wirigiro, ngeta University of Nairobi. Ii ni university kwa kiroto. Twari amwe. Na ni etimire. Na iraki yatiri kidogo, ndari na option ili. Ndawite mbwithie either law, kana Bachelor of Law. Na ndachia law, ndewite uria Miru bo wachiachia ndinga iraraira ndembu. Na nkano imuma ni tundu. Aba Kimiru. Indi ndi wachia law, ndari ndi buru option yakwa number two, na noyo ndonere, yari kubuthia Bachelor of Education, Linguistics and Literature. Indi kwi kalwimbo Amiru baina ka nkiro, bakaina nting'o, tieruma miti, ui, na kalomo ini ateng'e. Ikaini bwa kathoka, mikuyi kutharika. Wi mburi ciara twili, kaba nkiro ina kamwene. Wi mburi ciara twili, acia ikaba nkiro ina kamwene. Abu arira Kimiru kiu giaku kiuma. Nturakirita na on daily basis. Kinya we miombo mbikia mwombo thaa inkayukia yungeta atia? Ai, indi kuuma uma. Nukumenya aturiwa nting'oti, irumaa miti, mwanka ya kuthura muti, na kalomo ni mbi ni ateng'e. Ikoria ekainigua kathoka. Indi akona kuwa mantu yabona bwena akibwithia. Akayukia ntu muciari. Kalomo iga. Ni kalomo kana uu, nting'oti ni kuthura ko muti, inya rubagu mwanka rwa kuthuka. Ntu muciari ungi ombere ya mantu ya monoke, mwanka nda connect mwana uu, mwanka eta meline. Ndera mwana uu nare yolindi thaa iyo after kurita ngui mieri inana, aura plot ya 2 million. Eka nawe. Nendi, na kainyo kandi nae, utigura ndingiri, utiti ndi nakio kinene. So, iko kwa nting'oti eruma miti, na kalomo ni ateng'e. Ni ateng'e. Tukoria, ekainigua kathoka, nting'oti ikanenkerwa kathoka, mikuyi ikutharika. Ningutiga William Mwathani ampe etikia kusabu mwingi yo Miru. Ngaturie nturi. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, zip lining, swimming pool flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Yo, fam, it's that time again. Finals, finals, finals. Oh, yeah. GOtv, let's go! Final, final. GOtv, this is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals, finals, finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. GOtv, love it. Gikundi kimwe kia asanii kuuma kauntini ya Meru ni giciumiritie na kwonania kuria kwanirwa kwoo ni kiria bakuuga ni bateaniritue ni atongeria. Bakiaria bari nteere cia Embu ni batariritie batumairwa kaitene ka siasa na siasa ciarika batiwa mataene. Nindi ni bakuromba munini wa rais Professor Kithure Kindiki kwibwa kiriro kiao na ukinyithia mathata yao kiri Rais William Ruto. Kiri mambura ja thirikari, asanii bethirwa bario baguchanchamura ategeri na athikiria na ndwimbo, matinda, ngono na mantu jangi jegie usanii. Nafaa bila kutumia kifaa, sitasema we ni lafa, naitwa Chani Boy, nipende bila takutembeza mataifa. Aria akini ba gitio no ethirwe ari raisi, munini wawe, mawaziri, abunge kana atongeria bangi ba gisiasa kana bati ba gisiasa. Na tontu buu, guku Meru asanii bamwe batongeretue ni Mayunda na Muchaina ni bathirite kithikiro kiao kuumania na kiria bakua ni kwathirwa na gwatwa kanya kiri mambura ja Rais Ruto. Na tulikuwa kwa function yenye ilikuwa ya president, na ikakuwa sisi hatuwezi pata nafasi. Sasa mimi nauliza swali. Tumeitwa, tumevetiwa na wale watu wa PPMC, na tumefanya kila kitu ile inakubalika uingie kwa protocol ya kuentertain president, lakini hakuna siku Wameru wanapewa nafasi ya kuentertain president. Ndo tunauliza, kwani kuna bureaucracy gani ndo msanii wa Meru hawezi pata nafasi ya kuentertain president? Budget ya kuentertain president hukuwa ni budget kubwa. Kila mtu angeenda na 200,000 yake ama 300,000 ama hata 5,000. That's what they do to those Mugithi singers. But inakuwa ni kama madharau, hata ma MP wetu wao wenyewe hawataki kutusaidia kujitetea. Kwa hivyo mi naomba serikali ya William Samoei Ruto, mtukumbuke kama wasanii wa Meru, msitutenge, tuko na talanta. Hata kama hatuna mafans wengi sawa kama wale wengine wako 8 million, si tuko 2 million, tunajikaza pia. Mimi na tukiwa na Mayuda, ile the first time before President Ruto akuwe sworn in, sisi ndio tulipigwa na yeye picha, tukamuentertain pale kwa Mithika Linturi. Lakini kutoka hiyo siku achukue Biblia, hatujaifikia Ruto, inakaa hata hatujulikani huko State House, na tulikuwa tuna shida nao huku Meru. Tukienda huko pande za Mutuati, tunaenda huko pande za Timau, tunaenda Nkubu, hizo maeria zote tulikuwa tunalala nao, lakini saa hii hawataki hata kutujua. Na Wakikuyu wale tulikuwa kwa kampeni za Ruto, wa kutoka Central huko, Wakikuyu wote, hata wale walikuwa upinzani, waliletwa kwa serikali na walipata zabuni ya kiserikali, wako kwa contract ya serikali. Sisi hakuna hata mtu wa kututetea, sio gavana, sio nani. Sasa tunajing'ang'ania sisi wenyewe. Hatujui kama ni madharau ama ni nini. Kwa hivyo serikali, tafadhali, mkuwe mnaangalia wasanii wa Mount Kenya East wa kutoka Embu, Tharaka Nithi and Meru County. Muweze kutuconsider sana, juu tunabaki nyuma. Like, kama hapa Maua, tulikuwa na studio na tulikuwa tumenunuliwa mpaka kamera. Lakini ile kamera ilivunjwa na serikali fulani hapo. wakati kulikuwa na maandamano, na mpaka saa hii huyo mtu hajawahi rudi atuulize kamera zilienda wapi. Alipigiwa simu akasema atashughulikia hiyo maneno, lakini kutoka hiyo siku hachukuangi simu, hataki kujua nini inaendelea. So tunaambia John Paul Mwirigi. Ai. Ii, no we, mwire. Mwire, utibwa kwetheria asanii. Na asanii. Endelea. By the way. Kwa hivyo mi naomba our deputy president, utuangalie sisi kama Wameru ama wasanii wa Meru, pia sisi tuwekwe kwa category ya kuwa tuna entertain president. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe, kaunti ya Meru. Kiumia giki kiri gichunchi kia kuri mwana, ndaktari na gutariria thina ya bacterial infection na uria yumba utungatwa na njira imwe ciaromba kwithira akiukiria kenda kuriria thina iji. Mutegeri wakwa, ndienda twaria mantu jegie bacterial infection, nontu ana babaingi nukara ukiigua beta cibitari, bakerwa anga mwana ena bacterial infection. Na ndingienda kuuga uju, kuthithirwa kithimi gia full hemogram kikonania white blood cells ciri iguru, ti kuuga mwana ena blood infection kana, nontu ki white blood cells ciithagwa ithithitue i part ithatu: leukocyte, monocyte na lymphocyte. Na ukajukia lymphocyte, ukaringania lymphocyte na iu ingi wona ciandiki neutrophils, na iu ingi ciitwa monocyte, ukairinganira cio ithatu, ikuretaira toto iria iri aria yandiki WBC. Now, no kwithwe mwana oku i allergy enayo, lymphocyte igaitia, kwithwe mwana oku ena thina inya ja eczema, lymphocyte igaitia, lakini ciaitia at the end of the day igwa affect the total numbers ya white blood cells. Nontu ibonete ana babaingi bakarite baejawa antibiotics, bakiragwa bena blood infection. Kintu kia mbere, ambuge uju, kwithirwa mwana white blood cells ciri iguru, ti kuuga nandi mwana ena blood infection. No mwanka kwithirwe kwina source ya naara kwajitie mwana, ikenda uthithirwa kithimi gia full hemogram, white blood cells iu ciethwa iri iguru, ukamenya i gintu fulani gikureta thina iji. Nontu nandi kuraere nandi blood infection, blood infection, everybody blood infection, blood infection. Ukethira mwana akarite akinyunya antibiotics, akiuga i blood infection enacio. Bangi tugeeta direct laboratory. Tukathithua kithimi kia full hemogram. Na ndingienda kwira mutegeri uju, kuthithua kithimi kia full hemogram gikauga kina white blood cells iri iguru, tikio kionanirie gia kuuga nubatirite gwitonyua antibiotics. No. No kwithirwa mwana uyu allergy ene lymphocyte igaitia na ciaitia iga affect the total numbers. That is white blood cells. Nandi mwana nete examinwe ina fever ikuuma. Ethwa i mwanki mwana ena juu, nete athithirue examination. Omba kwithirwa mwana uyu matu jena infection. Omba kwithirwa mwana uju i mimero ina thina. Omba kwithirwa mwana uju i tonsillitis. Omba kwithirwa mwana uju ni infection ya mauma wenio. No kwithirwe mwana uju i kiuti enakio mwiri. No kwithirwe mwana uju, no kwithirwe kinya omba kwithirwa kinya ena thina ingi ja infection inya cia kiu. Bacteria infection cia kiu. Nandi kwou, please, kithimi gia kuthimirwa full hemogram, alafu kuuma au uthithirwe ukamatuka chemist. Mpenderieni antibiotic, mwana ndirwe na blood infection. So please, kithimi gia full hemogram ti kithimi gia kuuga nandi ikio gi qualify unyua antibiotic. Mwana nete ategwe ni daktari, athimwe, then kuuma au, kithimi gia full hemogram agitutethairia. Jaja ngususpect ari anthithie kithimi giki, mbone infection iu, ethirwa niyo ingi i kiasi king'ana. Nontu utiumba gwikia askari nduene aria munthu ating'enti mono. Ethwa munthu i mwamba o ng'ombe, uu arenda askari umwe. Ethwa i mwamba Al-Shabaab, arenda askari babaingi. Nandi kithimi kiria gitethagiria ndaktari amenya extent ya infection iji ri ikinyite na. Na kintu biu ndotarira bio bithatu, kenda amenya ethwa ibi ibititie, that means mwana atina thina ekwenda antibiotic. Ethwa ibi ibititie, mwana okwa i allergy enayo. So please, mantu ja gukara twithia mwana full hemogram, uma au nandi wita chemist kumugurira ndawa, uga anga ena blood infection. No. Blood infection e ndaktari ekumutetheria jiria o suspect aki mwana uu, omba ku make conclusively that diagnosis ya mwana ee ni ene. Na ituraere shortcut, twijukia mwana tugaikia laboratory, full hemogram, wona aki white blood cells, nontu babaingi baramenyera inya kuthoma, kana wona machine yonanitie arrow ikwonania iri iguru, direct chemist, penderia antibiotic, weta ugetia nga ii. Ko please, no, mwana nategwe, nathithwe examination, indi mantu ja gintu gigwitwa blood infection, hakuna. White blood cells no ciitie nontu bwa kwithwa thina iri elsewhere angi, na tukamiss mono tukiuga i blood infection. Mutheri wa nteto cia Weru thaa 7, gucokeria nkatho nontu bwa kwithirwa watanirite na uni ta na mbere kurumira Weru TV.